asik di sini dengan satu tembang atau dua tembang telah berlalu dari pendengaran ta semua. Dan kali ini bersama saya buat Anda dengan satu tembang terlama buat Anda semua, Ratapan Ibu Tiri buat Anda. Dan selamat terhibur selalu bersama Cahira Musya. Amin bedeng. Ratapan Ibu Tiri buat Anda saksikan. Deng Tanga, nakukuta'nangki rong anne. Siapaya naki'bunting antu? Mauka yang lebih jelas? Pattantui rong, kana siapaya antu, eh? Tenapa naissengi bulanna. Tahunna tena tompa naissengi. Tanggala'na mo, Ben, tanggala'na. Tanggala' siapa? Tenapa natappu. Ingka lakumi sapia. Lakumi siapa juta? Limambilangngang. Ih, lamoro'na antu sapia limambilangngang kodong. Apaji? Kambing. Oh, kambingna laku 500.000. Jadi siapa panaitta? Siapa panaitta? 5 juta. Ih, jaina antu. Kukana 50 juta. Jaina dia. Jadi inai anne arenna? Ayu. Ayu, dende gagana pong arenna. Deng Ayu. Ude.